49 ko e mita ngutu lōloa. 749 mita lōloa, 749 ko e himi ko e mita lōloa. Ko eni ʻa e ʻaho eni ʻe tuʻutuʻuni ia, he taha ʻi he fitu pē ke tapu ki he ʻOtua. 749 himi ko e mita lōloa, kamata ʻo e pongipongi. Ko eni ʻa e ʻaho eni ʻe tuʻutuʻuni ia, he taha ʻi he fitu pē ke tapu ki he ʻOtua. Ko ia ha toki ʻaho fuʻu melie. ʻOmi ha meʻa ke momo. Fituʻi ʻaho mālōlō ke fakalaulauloto. Fakangaloʻi he loto, he meʻa ʻaho ngofua. Ko e ʻaho fakanonga ke melino ʻa e loto. Ke tō ʻene folofola ha koloa taʻe hoko. Ono ʻo e konga. Pea ke mau monūʻia ʻi heʻemau tamai. ʻAnau ke u aʻusia ho Sāpate. Ke tau punou lotu. ʻOtua Māfimafi Lahi. Ka ko ʻemau Tamai, angalelei ange fau ʻa e ʻAfiona. ʻOku koe ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga mo e ikuʻanga ʻo e meʻa kotoa. ʻOku fakamanavahē hoʻo fakamālōʻia. Fakaofo ange fau hoʻo ngaahi founga. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki ho finangalo. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe taha ʻe puli mei ho fofonga. Mamaʻo meiate koe ʻata ʻo e feliliuaki. Talanoa ʻe he folofola, ʻoku ke tatau pē ʻi he ʻaneafi. ʻOku ke pehē ai pē ʻi he ʻaho ni. Pea ʻe pehē ai pē ʻa e ʻAfiona ʻo aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Mamaʻo meiate koe ʻa e filifilimānako. ʻOku tatau pē hoʻo ʻofa ki hoʻo kau māʻoniʻoni. Pehē tofu pē hoʻo ʻofaʻi ʻa e kau angahala ʻo hangē ko kimautolu. ʻOku mau lau koloa pea ʻoku mau lau tāpuaki. He kuo mau ʻalu ʻi mala, pea kuo mau tau eni ki monū. ʻEmau maʻu ha ʻOtua ʻofa, ka ko ha ʻOtua ʻoku kata ki fuoloa. ʻOku ke tali ʻemau lotu, pea ʻoku ke kau heʻemau meʻa hono kotoa. ʻOku mau punou he pongipongi ni ke vete atu ʻemau ngaahi angahala. ʻI heʻemau ʻilo fakapapau mei hoʻo folofola. Ka mau ka lotu ka ʻoku kei fonu angahalaʻia ʻemau moʻui, ʻoku ʻikai ongoʻi ia ʻe he ʻAfiona ʻemau lotu. Ko ia ʻoku mau vete atu ʻemau ngaahi angahala heʻemau lea. He ʻoku mau ngāueʻaki e ngaahi lea taʻetaau, ngaahi lea kapekape. ʻOku hangē pē ha meʻa noa kia kimautolu ʻemau fai e ngaahi lea taʻefeʻunga. Ka ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku kau kovi ki homau kaungāʻapi, ʻoku mau nofo ʻaki hono toutou talanoa. ʻO vete atu ʻemau ngaahi angahala heʻemau ngaahi ngāue. Ko homau tala mei he folofola, ʻemau tokanga ki he kau faingataʻaʻia. Ke mau ʻaʻahi ki he kau paea. Ke mau ʻofa ki he kau uitou. Ka ʻoku mau nofo ʻaki pē he tokanga ki he kakai ʻoku maʻu pē ʻenau meʻa. ʻOku mau toe foaki ki he kakai ʻoku nau sai pē. Vete atu e ngaahi angahala ʻi homau loto ʻe ʻOtua. Meimei tala ʻe he palōfita, fungani he palakū ka ko homau loto. He ʻoku haʻu mei ai e kovi kehekehe kotoa pē. ʻA e mahalo kovi. ʻA e manumanu mo e siokita. ʻA e holi kovi. Ke hoko pē muʻa e taʻataʻa naʻe huaʻi he funga kolosi Kalevale. Fufulu ai ʻemau ngaahi angahala. Maʻu hinehina pea mau hoko ai ʻo taau mo e fānau ʻa e ʻAfiona. Mālō muʻa e maʻu faingamālie ʻo e pongipongi. ʻOku kimautolu he tolu ʻo e Sāpate ʻo e fonongaʻanga ʻo e 10 ʻo e māhina. Mamaʻo e mamaʻo e fononga mei he Sānuali. Fakamoʻoni kuo ʻi ai homau kaungā fononga tokolahi. Nau ongosia he fononga pea kuo nau tō ʻo mohe he fononga. Ko kimautolu eni kuo mau hao mai. Finangalo ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo ʻofa maʻataʻatā pē. Mau hoko ko e nāunau Sāpate ko ē. Māfana homau loto ke fakamālō ai. Kei laumālie lelei pē Sēpeli mo houʻeiki. Mālō pea kātoa ki Kilikai. Tumutumu ia ʻemau fiefia ʻe ʻOtua. Kei fakalaumālie lelei pē siʻi tangataʻeiki Palesiteni, mālō. ʻO fai ʻa Lehopoame siʻono ngaahi ʻaho, ke mo kei feʻao ai pē mo ia. Ngaahi taʻu lahi naʻe hēhē holo ai koeʻuhi ko hoʻo husband. Kuo ke tuku ke ne ikuna. Pea ke kei ʻomi e ngaahi taʻu lahi ke mau kei feʻao. Fai homau fakahinohino, fai homau fakalotolahi. Fakafetaʻi e maʻu koloa ʻa e ʻAfiona. ʻAlo, tāpuaki lelei pē tangataʻeiki faifekau pule. Fai ʻa Sione, fakamonūʻia hoʻo pani, fai tāpuekina ʻene ngaahi mīsoni. Mālō hoʻo tāpuaki lelei pē tangataʻeiki faifekau mālōlō. Fai ʻa Nota, fakamonūʻia hoʻo sevāniti, kae hola ena mo e faingataʻaʻia ʻo e sino. ʻE nofo pē ʻemau ʻamanaki ʻiate koe mo hoʻo ngaahi talaʻofa. Mālō hoʻo tāpuaki lelei pē ʻa e faifekau pule ʻo e Lautohi Faka-Sāpate. ʻO fai ʻa Tōpasa, fakamonūʻia hoʻo tamaioʻeiki. ʻI he fāmili mo e lakanga tokoni ai pē ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻaupito e fai tāpuaki lelei pē Sala kae ʻumaʻā kau faifekau. Kau sētuata kuo ui pea fili ke hoko ko homau kaungā pilikimi ʻi Selusalema. Monūʻia honau ngaahi fatongia. Pea tāpuekina ʻenau ngaahi mīsoni. Ko e ngaahi ʻOtua, siʻi kau faifekau, poupou heʻemau ngāue. Tāpuekina honau ngaahi fāmili. ʻOfa ʻe ʻOtua heʻemau malanga ʻo tuʻu ʻaki ho ongoongolelei. Kae ngalo ʻa Sione, kinautolu tautuʻafanga mei Tamuina. ʻE ʻOtua, ʻoku pehē ʻemau fiefia hoʻo tāpuaki lelei siʻi kau fineʻeiki ʻo ʻemau. ʻOua naʻa ngalo kau akonaki mo kinautolu ʻoku muiaki ʻemau ngāue. Ko ena e talavou mo e finemui, fakafetaʻi ʻofa aʻusia ʻe fua homau manatu. Fai tāpuekina mei langi ʻa e kau hiva ʻoku taha pē homau Saione. Ko ena e kau leʻo ʻo e molumalu, tokoni pea tāpuekina pē ʻe he ʻAfiona. ʻOtua, mau fakamālō he tāpuaki lelei pē kau sētuata. ʻOfa honau ngaahi fāmili kae ʻumaʻā honau ngaahi fatongia. Ko ena ʻe ʻOtua siʻi kau ongo vahefonua, siʻi Nauena kae ʻumaʻā ʻa Kapote, fakamonūʻia e vahefonua siʻi kau faifekau. Mālō hoʻo tāpuaki lelei pē ʻa e Palēmia mo e houʻeiki minisitā ʻo e puleʻanga ni. Kau taki lotu mo honau ngaahi fungavaka ʻoku fehūfekinaʻaki homau fonua. Mālō hoʻo fai tāpuaki lelei pē tangataʻeiki Palesiteni Tonga ni. ʻO fai atu Tuʻulotu, ʻAkiola mo hona fale ke fai tāpuekina mo e lakanga. ʻO fai ʻa Siosiua, hono hapai nima ua e fatongia ʻo e konifelenisi mo e vahefonua. Tāpuaki pē ʻOtua Liliifanga, ʻoua naʻa ngalo ʻa Mōsese Toʻiata. Ko ena siʻi kau faifekau fakamovete he vahefonua. Kau tangataʻeiki faifekau pule, kae ʻumaʻā honau ngaahi vahefonua. Motu kotoa ʻoku movete ki fungavaka ni, langa pea fakaakeake ai ho ngaahi lelei. Tāpuekina pē siʻomau tuʻi ka ko hoʻo tamaioʻeiki. ʻO fai atu ko Uono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Fale ʻo Haʻa Moheofou, mau hapai kotoa tuku atu pē kiate koe. ʻO fai Tama Pilinisi Kalauni, kae Sinai Tākala mo hona fale. Ena e houʻeiki ʻo e fonua, ʻoua naʻa ngalo mei ho fofonga. Manatua pē ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā houʻeiki minisitā. Fale Alea ʻo Tonga, kinautolu ngāueʻi homau kiʻi puleʻanga. Tokoni mai pē ho Laumālie. Mālō hoʻo fai tāpuaki lelei pē ʻOtua. Mau hapai ʻo tuku atu siʻi kau faingataʻaʻia ʻi ʻapi na mo falevahake. Vaka mai hoʻo fakamoʻui he kau toketā, kau neesi mo e kau ngāue. ʻOua naʻa ngalo siʻomau fānau ʻoku hopo atu e moʻui ngaahi ʻapi pōpula. Fai pē siʻonau veteange ʻe ʻAfiona ʻe ʻOtua. Mau hanga atu ʻe ʻOtua ʻemau fānau ako, teu ʻi ha kahaʻu lelei hoʻo ngāue. ʻOua naʻa ngalo e faingataʻa ʻoku moʻua ai ʻa māmani. Kōviti 19, ʻikai ngalo kinautolu e faingataʻa ʻo e faitoʻo konatapu. Ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi e meʻa kotoa, ko koe pē ʻoku ke mafeia e meʻa kotoa. Mau fakatali pē ki ho Laumālie ke fai pē homau tokoni. Fakamālō atu koeʻuhi ko e tuʻunga kuo aʻu ki ai e langa ʻa e vahefonua ʻa e holo. Mau fakamālō ʻe ʻOtua he tokoni e meʻa kotoa. Mau toe hanga atu, ko e meʻa ʻoku toe, fakalavalava pē ia ʻe ʻAfiona. ʻEiki, ko ʻemau lotu fakakakato ʻe ʻAfiona ʻa e meʻa ʻoku teʻeki ke mau aʻusia. ʻEiki, ko e ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni, hono malanga, hono akonaki, hono folofola, hono hiva, hono lotu. Tokoni ka ke fai homau tāpuekina. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Ko e lau ko e ʻuluaki lēsoni ʻo e pongipongi ni, ʻa e tohi ʻa Samiuela, ʻuluaki Samiuela, ʻuluaki Samiuela. ʻOku ʻi ai hono 9 ʻo e vahe, ʻuluaki Samiuela vahe 9. Te u lau pē mei hono 19 ki hono 23 ʻo e veesi. ʻUluaki Samiuela vahe 9, veesi 19 ki he 23. ʻUluaki Samiuela vahe 9, veesi 19 ki he 23, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe tali ʻe Samiuela ʻa Saula ʻo pehē, Ko au ko e tangata kikite. Ke ke ʻalu muʻomuʻa ʻiate au ki he potu māʻolunga, he te tau kai mo au he ʻaho ni. Pea te u tala kiate koe ʻa ia kotoa pē ʻoku ʻi ho loto. Pea ko e meʻa ʻi he fanga ʻasi ʻa ia naʻe hē ʻi he ʻaho ʻe tolu kuo hili, ʻoua naʻa tokanga ho loto ki ai, he kuo ʻilo ʻa kinautolu. Pea kuo tau ki ai ʻa e hoi ʻa ʻIsileli kotoa pē, ʻikai ʻo ʻiate koe, pea ki he fale kotoa pē ʻo ho tamai? Tali ʻe Saula ʻo pehē ange, ʻIkai ko e tangata Penisimani au, ʻi he faʻahinga ʻoku siʻi hifo ʻi he faʻahinga ʻo ʻIsileli? Pea ko hoku fale ko e siʻi taha pē ʻi he ngaahi fale ʻo e faʻahinga ʻo Penisimani. Ko e hā ʻoku ke lea pehē ai kiate au? Naʻe ʻave ʻe Samiuela ʻa Saula mo ʻene tamaioʻeiki, ʻo ne ʻomi ʻa kinaua ki he potu fale kuo teuteu, ʻo ne fakanofo ʻa kinaua ʻi he potu lahi taha pē ʻiate kinautolu naʻe tala, ʻa ia ko e toko 30 nai. Pehē ʻe Samiuela ki he ngaohi kai, ʻOmi ʻa e tufa kanga naʻa ku ʻatu kiate koe, ʻa ia naʻa ku lea ki ai kiate koe, tuku pē ia ʻo tauhi. Ka ke tau ngata mei ai. ʻa e lēsoni laʻanga ʻo e pongipongi ni. Hā he tohi ʻa Paula ki he kāinga ʻi Kalētia. Kalētia ʻoku ʻi ai hono 5 ʻo e vahe. Te u lau pē mei hono 22 ki hono 26 ʻo e veesi. Kalētia, vahe 5, veesi 22 ki he 26. Kalētia, vahe 5, veesi 22 ki he 26, ʻoku pehē hono fakalea. Ka ko e fua ʻo e Laumālie, ko e ʻofa, mo e fiefia, mo e melino, mo e kātaki fuoloa, mo e angavaivai, mo e angalelei, mo e tui, mo e angamalū, mo e taʻekonā, pea ʻoku ʻikai ha fono ke taʻofi eni. Pea ko kinautolu ʻoku ʻa Kalaisi, kuo nau tutuki ki he ʻakau ʻa e kakano mo hono ngaahi ʻofa, mo hono ngaahi holi. Kapau ʻoku tau moʻui ʻi he Laumālie, ke tau ʻaʻeva foki ʻi he Laumālie. ʻOua naʻa tau holi ki he fakamālō launoa, ʻo fefakalotokoviʻaki pē ʻa kitautolu, ʻo femeheka takitaha pē ʻa kitautolu. Kātaki ke tau. Ia. Ke tau toe hiva ʻi hono 617, ko e mita 807. 617, 617, mita 807, 617, mita 807. Tama ke ke tuʻu hake, fai e ngāue ʻa. Fai fakavavevave, ʻoua ʻe nofonoa. ʻOku ofi ke tō ʻa e laʻā. 617, mita 807 ke tau. Tama ke ke tuʻu hake, fai e ngāue ʻa. Fai fakavavevave, ʻoua ʻe nofonoa. ʻOku ofi ke tō ʻa e laʻā. ʻOku mau kole atu ha ivi ke mālohi, ke mau fai ʻaki ē ha fuʻu ngāue lahi. ʻEiki ē, ke ke ʻaloʻofa mai. Tokoni mai ʻe ʻEiki, ko e vaivai, ke mau fakaʻuʻui ʻa e fili kotoa pē. ʻEiki, ke ke tokoni maʻu ai pē. Pea u faʻa tokanga ke ʻaonga ʻeku ngāue, ʻo fai fai tukui ngata hoʻo ngāue kotoa pē. ʻEiki ē, ke ta ngāue mo koe. Te u feinga mo holi ki hoʻo ʻAfiona. ʻO feinga ke mālohi ke lava ʻa e fonua. ʻI he ʻofa ʻa hotau ʻOtua. Konga mei he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Naʻa ke fai ai ha poupou siʻi ʻo e pongipongi ni. Hā pē he tohi naʻe lau ko e ua e lēsoni. Tohi ʻa Paula ki he kāinga ʻi Kalētia, 5 ʻo e vahe, pea ko hono 25 ʻo e veesi. Kalētia vahe 5, veesi 25, ʻoku pehē hono fakalea: Kapau ʻoku tau moʻui ʻi he Laumālie, ke tau ʻaʻeva foki ʻi he Laumālie. Tohi ʻa Paula ki he kāinga ʻi Kalētia, 5 ʻo e vahe, pea ko hono 25 ʻo e veesi naʻa ku lau, ke u toe fakaongo atu. Kapau ʻoku tau moʻui ʻi he Laumālie, ke tau ʻaʻeva foki ʻi he Laumālie. ʻApasia ki he ʻOtua. Ka ki hono fale naʻe fakatapui maʻa hono huafa. Tapu ki hono ʻaho naʻe vaheʻi talu mei tuai. Tapu ki heʻene folofola, ko e maama mo e tūhulu ki heʻetau fononga. Tapu kia Sēpeti, fānau ʻa houʻeiki. Tapu kia kātoa e kakai. Tapu ki he Tokotaha Palesiteni Mālōlō. Tapu ki he Tokotaha Faifekau Pule. Tapu foki kia Nota mo e kau ikuna, Toʻa mo e kau faifekau, setuata, kau kau fakataha, kau pulini. Tapu ki he kau setuata, mo hoku kole ke fakamalumalu atu he fakatapu kakato. Kuo faʻa feia mei he ʻoli tangi. Kae ʻatā ke fakamonū ʻo koloa ʻo mei he tangataʻeiki pule. Tau fakafetaʻi pē muʻa he ʻofa mo e tauhi, tokoni mo e tataki kuo fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Pea tau pōtalanoa fiefia ʻi he tolu ʻi Sāpate ʻo e ʻOkatopa ʻi taʻu ko eni. Faingamālie fakaʻosi. Fai ha lele atu ki he fakatonga, fai atu e kiʻi fakamālō tuʻa. Tangataʻeiki Palesiteni, mālō, mālō e maʻu koloa mo ho vahefonua, lava monū ai motuʻa ni ʻi he kiʻi ʻapisia tuʻa naʻe fai mai ai e kalei mei Fakatonga. Kuo mau fiemālie ko e fānau penisoni mo e fānau ʻi hoʻomou ʻofa mo e touʻanga ʻoku mau lava monū kotoa. Ko hono taʻau, ko e ʻinasi ai ʻi he ʻofa naʻe fai ʻe he kāinga ʻi he pō Falaite, fai fakamālō atu, neongo ko e fakamālō tuʻa pē. Ka ko hotau tala ia ʻo e pongipongi. Kapau ʻoku tau moʻui ʻi he laumālie, ke tau ʻaʻeva foki ʻi he laumālie. Kapau ʻoku tau moʻui ʻi he laumālie, ke tau ʻaʻeva foki ʻi he laumālie. Ko e talanoa ʻo e malanga, ʻo e lakanga malanga. Ko e kau fotu malanga he siasi. Ia. Ko e malanga ʻoku konga ua. ʻUluaki, ko e malanga lea, ʻa eni ia ʻoku fai atu pē au. Fai atu mei muʻa, malanga lea. Hangē ʻoku ngali faingofua e malanga lea. Maʻu ha taha fuoloa ʻene ʻi he lakanga malanga pe ko e faifekau, ʻi ai ʻene ʻilo ki he folofola, te au ki ai, kole tokoni. Ko e taimi taha ia, taimi, ko e meʻa ko eni ko e komipiuta mo e neti. Ko e fele atu ʻa e malanga, ko e te ʻalu atu pē ʻo toʻo mai fuʻu foʻi meʻa mei ai, mono ke meʻa ko e fakamāfana pea te haʻu atu heni, ʻikai toe ʻilo ha taha. Ko e malanga lea. ʻOku pehē ʻoku hangē ʻoku ʻi ai ʻa e faingofua ange tokua. Ko e malanga hono ua, ko e malanga moʻui. Ko e malanga moʻui. Ko ʻete tōʻonga moʻui fakaʻaho ia. ʻOku ʻikai ke fakatokangaʻi he tokolahi. Ka ko e malanga lea mo e malanga moʻui, ʻoku ʻikai ke na mavahevahe kinaua. Neongo ʻikai ke fuʻu fakatokangaʻi ʻe he tokolahi. Ka ko hono fakamoʻoni ē, ʻo ʻena fakataha ʻa e meʻa ko ia, ʻa e malanga lea mo e malanga moʻui. Fakatokangaʻi, ko e ngaahi fakataha ʻa e siasi, ʻo le pē, kuo ʻohake ai ha taha malanga. Ko e pule atu he hingoa ko ena, ko e tokotaha malanga ko ena, naʻa ne fai ʻe ia ʻulungaanga ʻoku ʻikai ke sai. Pea fakaʻilo mai ia, ʻomai ke fakataha, fakamalanga. ʻOku tātaitaha ke fakaʻilo ha taha malanga, koeʻuhi ko e hala ʻene fakatonulea atu ʻa e folofola. ʻIkai. Tau hala kotoa pē tautolu fakaʻuhingaʻi Tohi Tapu. Ko e ʻū fakaʻilo ko ē ʻo ha taha ʻo ha kau malanga. ʻOku fakaʻilo ʻene lea kovi ʻana ko ē ʻene lea kovi ko ē he kalapu. Ko e meʻa fakaʻilo. Ka ko e motuʻa malanga he siasi. ʻOku fakaʻilo ʻene kaihaʻa ʻana he ngāue. ʻOku meʻa ʻomai ai ke meʻa. ʻOku fakaʻilo ʻene tā hono finemotuʻa honau ʻapi. Ko e ngaahi ʻulungaanga fakaʻaho ia ʻoku fakamaauʻi ʻaki ʻa e tangata malanga. Pea ʻoku mahino ia ai, ko e malanga moʻui mo e malanga lea, ʻoku ʻikai ke na mavahevahe kinaua. ʻAle, ʻe pehē mātaʻu. Ko e tau malanga he moʻui he laumālie pea ko e ʻai ko e hū mai ʻa e malanga moʻui mo e malanga lea. Ka ko hono ʻuhinga ʻa ē. He ko e malanga moʻui, ko e tau moʻui fakaʻaho, ʻoku ʻuhinga ia ki he ʻaʻeva ko ē ʻi he laumālie. He ko e ʻaʻeva ʻi he laumālie, ko e tau moʻui fakaʻaho, ka tau fakaongoongo ki he tataki ʻo e laumālie. Fakalea leva ʻe Paula e faʻahinga meʻa ko ia. Kapau ʻoku tau moʻui ʻi he Laumālie, ke tau ʻaʻeva foki ʻo taau mo e Laumālie. Pea ko ʻetau folofola malanga ia ʻo e pongipongi. Kiʻi meʻa pē ʻe ua, tau talanoa ki ai. ʻUluaki, tau kiʻi talanoa ange ki he makehe. Pe ko e foʻou ʻo e ʻaʻeva ʻi he Laumālie. Ko e hā ia? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ai? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he kakai ko ē ʻoku nau ʻaʻeva fakaʻaho ʻi he tataki ʻa e Laumālie? Hono ua leva tau sīfita. Hā leva ʻetau ngāue ʻe fai? Ko e hā e ʻaonga kia tautolu ʻi Nuʻusila ni he ʻaho ni? ʻUluaki pē ʻetau malanga, tau talanoa ange ki he makehe, ki he ʻaonga, ki he lelei ʻo e ʻaʻeva ʻi he Laumālie. ʻAna makehe. ʻOku talaloto ʻa e kau tangata mo e kau fefine ʻi he folofola ki he ifo mo e mālie mo e fakalata ʻo e ʻaʻeva fakaʻaho ʻi he Laumālie. Tonga pē ha kakai ha niʻihi ke tau talanoa ki ai ko Paula. Ko ʻetau talanoa eni ke fakatātā mo fakasino ʻa e moʻui fakaʻaho ʻaki ʻa e ʻaʻeva he Laumālie. Ko Paula, foki mai Paula mei heʻene ʻuluaki folau fakamisinale ʻuluaki, tā ko e ngaahi kolo ʻoku fokotuʻu ai e fanga kiʻi siasi, kau, ʻo hoko ai fai ai lotu. Teuteu ʻa Paula ke toe foki ʻo ʻaʻahi ki he ngaahi kolo ko eni, ki he ngaahi siasi ko eni naʻe fokotuʻu. Pea kuo hū ʻa e fononga, ʻa e folau ʻa Paula, ʻalu ʻa Paula naʻa nau ʻalu fakataha mo Sailosi pea mo Tīmote. Teu ʻenau folau ke nau fou ki ʻĒsia. Ko e talanoa ko eni ʻoku ʻasi ʻi he tohi Ngāue vahe 16. Teuteu ʻenau folau, ʻohovale pē, taʻofi ia. Taʻofi. Fulihi leva ʻenau taumuʻa mei ʻĒsia ki Pitinia. ʻA e fuʻu hingoa faikehe, ka ko e hingoa pē mo eni ʻo e Tohi Tapu. Pea ko e laulau ʻo Ngāue vahe 16 ʻoku ʻasi ai. Nau fulihi leva ke nau ō ki Pitinia ʻo hoko atu ai. Ko e maau ko ē fai e folau, toe taʻofi mo ia. Ko hono fakalea ko ē ʻe tohi Ngāue vahe 16, ko hono fakalea taʻofi ʻe he Laumālie. Taʻofi ʻe he Laumālie. Ko e kolo ko Toloasi, tuʻu pē he matātahi. Koeʻuhi ko hono toutou taʻofi ko eni, hohaʻa tuʻu e fakakaukau ʻa Paula. Takatakai holo pē matātahi he ʻoneʻone, mo e hohaʻa ko ē, pea ko ʻene mālōlō, pea ʻoku hā mai leva e vīsone kia Paula. ʻOku ʻi ai e fuʻu tangata ʻoku tuʻu mei Masitōnia, ko Masitōnia ko e fuʻu vahefonua mei faʻahitaʻu. ʻOku ʻi ai e fuʻu tangata ʻoku tuʻu mei Masitōnia ʻoku taʻalo mai mo e ui kia Paula, haʻu ʻo tokoni mai kia mautolu. Teu leva ʻa e folau ʻa Paula, mo Sailosi mo Tīmote, nau tuku folau atu ki Masitōnia. Nau ō atu ki Filipai, ko Filipai ko e kolo he vahefonua. ʻAmanaki atu ʻa Paula ke feʻiloaki mo e fuʻu siana ko ē naʻe sio ki ai. ʻAlu atu ia, ko e finemātuʻa eni ʻoku fai mai lotu he tuʻa kolo ko Filipai. Ka ko e meʻa ia ʻoku hoko ki he kakai ʻoku nau ʻaʻeva ʻi he Laumālie. ʻOku tāpuni e matapā naʻa nau ʻamanaki ki ai. Fakaʻohovale hono fakaʻala ʻa e matapā naʻe ʻikai ke nau fakakaukau nautolu ki ai. Pea ko ʻenau hū ko ē he matapā ko ia, ʻoku nau sio nautolu ki he meʻa naʻe ʻikai ko e meʻa naʻa nau ʻamanaki ʻe hoko mai. Tāpuni ʻa ʻĒsia, tāpuni mo Pitinia, nau ʻalu ki Masitōnia, ko e fuʻu siana naʻe taʻalo atu ke nau haʻu. ʻO nautolu ko e finemātuʻa pē ʻoku fai mai lotu he vaitafe. Tuʻa kolo. Ka ko e meʻa ia ʻoku hoko. Hoko ʻi Filipai, pehē talanoa fakahū pilīsone nautolu. Hoko e ngaahi meʻa fakaofo ai. ʻAva e matapā ko e tuʻa pō mālie ʻoku ʻi fakalote. ʻAva e matapā ʻo e pilīsone. Moʻui e kiʻi fanga kiʻi siasi naʻe fokotuʻu. ʻI ai e ngaahi meʻa fakaofo, ngaahi ngāue ʻoku fakaofo naʻe feia. Ka ko e talanoa ia ʻo e kakai ʻoku nau ʻaʻeva fakaʻaho ki he Laumālie. Ko e talanoa ia ʻo Paula. Ko e talanoa ʻe taha, talanoa kia Pita. Ko e tohi Ngāue, ko e vahe 10 ʻa ia ʻo e tohi Ngāue, vahe 10 talanoa kia Pita. Lolotonga nofo ʻa Pita he funga fale, ko e fale foki ia, ko e kiʻi ʻato kapa, tau hangē ko tautolu. Naʻe ʻi pē ʻolunga ai pē, fai ai pē nofo ai. Lolotonga ʻolunga Pita ʻi he fale ʻo Saimone ko e tufunga. Fekai ʻa Pita, pea lolotonga teuteu e meʻakai. Meʻa, vīsone ʻa Pita. ʻOku tukutuku hifo mei he langi ʻa e fuʻu tupenu. ʻOku fonu ai e fanga manu kehekehe. Fekau ʻe he ʻOtua, Pita, tuʻu ʻo tāmateʻi ha meʻa hena ʻo kai. ʻOku fonu foki he ngaahi manu, fanga manu, tokua ʻoku tapu he kakai Siu, ʻoku tapu, ʻoku ʻuli. Ka ko e folofola naʻe pehē, ko ia kuo fakangofua ʻe he ʻOtua, ʻoku maʻa ia, ʻoku ʻatā ia. Hohaʻa tuʻu ʻa Pita, ʻikai ke fuʻu mahino ki ai ʻene, toe ʻalu hake, ʻa e tuʻo tolu, ka pe tuʻo fā, ʻa e toutou ʻalu hifo ʻa e fuʻu tupenu. Pea lolotonga e fifili ʻa Pita ki he meʻa ko ia. Tukutuku hake kau tangata. Ko e ō mai ia mei he tangata ko Koliniusi. Kole mai kia Pita ke ʻalu ange muʻa. Hangē pē ko Paula. Lolotonga ʻene fifili kuo hā mai e fekau pea muimui. Naʻe ʻikai ke fakakaukau, mahalo ko e meʻa fakamuimui taha ia naʻe nofo he ʻatamai ʻo Pita, ke malangaʻi ʻa e ongoongolelei ki he Senitaile. Fekau ʻe he Laumālie ʻa Pita ke ʻalu mo e kau tangata ko eni, malangaʻi, talaki e ongoongolelei kia Koliniusi mo hono fale, ului kotoa. Tangata ko eni mo hono fāmili, ka ko e kau Senitaile. Ka ko e talanoa eni ʻo e kakai ʻoku nau moʻui pe ʻoku nau ʻaʻeva fakaʻaho ʻi he Laumālie. Ko e fakaʻosi, ko e talanoa ʻo Filipe. Vahe 8 ai pē eni ʻo e tohi Ngāue. Hoko mai ʻa Filipe ki Samēlia pea malangaʻi ai e ongoongolelei pea kuo fiefia e ngaahi kolo pea kuo tuli, feholaki e fanga tēvolo, moʻui mo e ngaahi mahaki kehekehe. Pea kuo nau fiefia ʻi heʻenau nofo ai mo Filipe. Lolotonga e foʻi ngāue lelei mo māfana ko ē ʻoku fai ʻe Filipe, fanongo ʻa Filipe ki he lea ʻa e ʻāngelo. Filipe, tuku ena ʻalu ki he toafa. ʻOku ʻi ai e tokotaha. ʻAlu ʻa Filipe, sio atu, ko e ʻiunoke mei ʻItiopea. mo ʻene saliote. Fekau ʻe he Laumālie, ʻalu ki he tangata ko ena. Ko e talanoa ko ē ʻa e tohi, naʻe lele ʻa Filipe. Naʻe lele ʻa Filipe ki he saliote ʻa e ʻiunoke. Heka hake ʻo fakamatala ʻa e meʻa naʻe taʻemahino ki he ʻiunoke ʻene lautohi, ka ko e tohi ʻa ʻAisea. Maau mālie pē mahino ki he ʻiunoke ʻa hono fakamatalaʻi, mo ʻena hoko atu ki he feituʻu ʻoku ʻi ai e vai, talaange ʻe he ʻiunoke, ko e hā ʻoku tuʻu ai ʻeku papi? Hifo ai pē ʻo papitaiso. Ka ko e talanoa ia ʻo e kakai ʻoku nau moʻui fakaʻaho, moʻui fakaʻaho. Hangē pē ko e kau malanga. Mahuʻinga ʻetau tōʻonga moʻui fakaʻaho. ʻOku ʻikai ko e ʻaho pē, ʻoku ʻikai ko e ʻaho Sāpate, ʻalu ki he ngaahi hengihengi ko ē he kalapu mo e faikava. ʻOku mahuʻinga hoʻo tōʻonga moʻui, hoʻo lea, hoʻo lea ko ē mo e talanoa ʻoku fai he taimi ko ia. Ko e foki e niʻihi, ko ʻetau talanoa ko eni pea pehē leva e niʻihi. See, ʻoku ou fie pehē au. ʻO fēfē, ʻoku ou fie hangē ko e kau tangata ko ena Paula mo Filipe mo Pita, ʻo ʻaʻeva fakaʻaho ʻi he Laumālie. Ka ko e hā ko ē ke meʻa ai? Meʻa ko ē ki ha vīsone ke u sio, ke u faikava pē, pea u mohe pē ke u sio ki ha meʻa. Mohe pē maʻu pē ke, ʻikai ke u sio ki ha vīsone. Ke hangē ko Paula naʻe taʻalo mai fuʻu siana mei Masitōnia. Pe hangē ko Filipe ke fanongo ki he lea ʻa e ʻāngelo. Pe hangē ko Pita pē naʻe vīsone ʻo sio ki he meʻa ʻalu fuʻu. ʻOku ou fie ʻaʻeva ʻi he Laumālie, pea pehē e moʻui fakaʻaho. Ka ʻoku ʻikai ke ha vīsone ke u sio ki ai, ke ne tataki au. ʻOku ou tuku atu ki he foʻi meʻa ko eni ʻe tolu. ʻE tokoni ke tau aʻu ai ki he tuʻunga ʻetau ʻaʻeva fakaʻaho, ʻetau moʻui fakaʻaho, ʻo fakatatau ki he Laumālie. ʻUluaki ko e talanoa ia Mōsese. Ka ko e meʻa mahuʻinga heni, ko e meʻa ko e lotu. Lotu. Ko e lotu, ko e feohi vāofi ʻo pōtalanoa mo e ʻOtua. Ko e feohi vāofi mo e ʻOtua, ʻoku aʻu ki he foʻi tuʻunga māfana mo fakalata ʻoku ui ko e maheni. Ko e foki lea ke tau lea ke maheni, ko e meʻa fakavale he anga, ko e maheni. ʻA ia ʻuhinga ē, ko e palahi ʻaki e angalelei mo e maheni pea ʻalu e ʻulungaanga ʻo taʻefeʻunga tokua. ʻA ia ko e fakalai ʻaki e niʻihi mo e hā fua hono ʻai ke maheni. Ka ko e feohi mo e ʻOtua ʻi he talanoa, toutou talanoa, ʻoku ʻikai ke faʻa maheni ia he talanoa tuʻo taha he māhina. Ko e maheni ʻo e lotu, ʻoku feohi mo talanoa mo e ʻOtua ʻi he ʻaho kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e maheni, ʻoku ʻikai ko e talanoa tuʻo taha mo e ʻOtua he ʻaho. ʻIkai. ʻIkai ke faʻa maheni ia. Ko e maheni mo e ʻOtua ʻi he toutou talanoa mo e ʻOtua. Toutou feohi mo e ʻOtua. Toutou talanoa mo e ʻOtua. Ko e lotu ia. Fakatokangaʻi e talanoa kia Mōsese mo e ʻOtua. ʻAlu ʻa Mōsese ki he moʻunga ke ʻomai e fekau ʻe 10. Nofo ia ai ʻo na talanoa feohi mo e ʻOtua. Ka naʻa na ʻosi feohi pē naua hono talu pē hono ui ko ē ʻa Mōsese, mo e vāofi, mo e maheni ʻa Mōsese mo e ʻOtua. So ko hono fakatātā eni ko e maheni. ʻIlo foki ʻe he ʻOtua, kuo pau ʻa ʻĒlone mo e kāinga ʻIsileli ʻi lalo. Kuo talaange atu kia ʻĒlone ke ʻai hanau ʻotua. Pea faʻu e kiʻi pulu koula ko ē pea nau fai e punou mo e fetangi, kaulunga mo e hā fua ʻi lalo. Talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ʻalu ki lalo, ko e kāinga ko ena naʻa ke ʻomai ko ena ʻoku nau kovi. Fai leva ʻe he ʻOtua meʻa ko e tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, ke ʻunu ki he tafaʻaki, kau tafutafu e ʻita, kau fakaʻauha e kāinga ni. ʻOku kovi ʻaupito. Ka koeʻuhi naʻe maheni ʻa Mōsese mo e ʻOtua, naʻe lava ai ʻe Mōsese ke toutou talanoa ki he ʻOtua, ke toutou kole ki he ʻOtua, he naʻe maheni. Ka tala meʻa ko eni, ko hai ʻa Mōsese, ʻa e kiʻi kale ko Mōsese, ke fie poto, ke fie faleʻi ki he ʻOtua? Ka koeʻuhi naʻe maheni ʻa Mōsese mo e ʻOtua, naʻe faingofua ai kia Mōsese ke lea ki he ʻOtua, pea faingofua ki he ʻOtua ke fanongo kia Mōsese. Talaange ʻe Mōsese ki he ʻOtua. Ka mai foki ʻoku ngalo he ʻOtua. Talaange ʻe Mōsese ki he ʻOtua, ʻE ʻOtua, ʻe kata mai ʻa Felo. Manatuʻi naʻe kata mai ke u ʻalu ʻo talaange kia Felo ke ʻomai ho kakai ke nau ō mai ki he toafa ʻo tauhi koe. ʻE kata mai ʻa Felo heʻene fanongo mai ʻoku ke hanga fakaʻauha ʻa ʻIsileli hena. Tā ko ē te ke hanga pau fakaʻauha ka ke ʻomai mei ʻIsipite. ʻUluaki ia. Ono ua, talaange ʻe Mōsese ki he ʻOtua, manatuʻi hoʻo talaʻofa naʻa ke fai kia ʻĒpalahame mo ʻAisake mo Sēkope. Talanoa atu foki ʻa e maheni. Kapau naʻe ʻikai ke na maheni, mahalo ʻe fuʻu pā ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese. Ka koeʻuhi ko e talanoa ʻa e maheni, faingofua ki he ʻOtua ke ne tali. Pea ʻoku talanoa ko e tohi, naʻe lolou, naʻe holo e houhau ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku ke fie ʻeva fakaʻaho ʻi he tataki ʻa e Laumālie, kamata he meʻa ko eni, ʻai e lotu ke putuputu. Pongipongi ʻa ke ō ki he ngāue, ʻuluaki ʻaho ki lotu. Foki koe mei he faikava, ʻai ke mohe, ʻoua leva ʻe mohe, ʻaho ki lotu. Haʻu koe, ʻalu ki he ngāue he hala, lolotonga fakaʻuli, ʻaho ki lotu, ʻoua naʻa ke kuikui naʻa ke accident ka mau koe he laʻi he ʻaho fai kuku. Ko e lotu, ko e talanoa ki he ʻOtua. Talanoa ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tuʻu he Tohi Tapu ke kuikui ha taha. ʻIkai. Ko ʻetau kuikui pē tautolu ko e ʻuhinga ʻetau lotu, ka hū mai ha taha ʻo tau ʻita ai, ka tuku e lotu ka tau lau atu ʻo ki ai. Ko e ʻuhinga pē ʻetau kuikui, ke nofo taha ʻetau fakakaukau he ʻOtua. Fie ʻeva fakaʻaho mo e ʻOtua, kamata he lotu. Ko e meʻa hono ua, fakatātā hono ua ki ko e fotu hono ua ʻa e meʻa ke tau fai, ke tau lava ai ʻo ʻeva fakataha he Laumālie. Folofola ʻa e ʻOtua, lau, folofola ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ka lau ko ē ʻa Saula ke kumi ʻasi, ʻenau ʻasi. Lau kia Sāmiuela, talaange ʻe Sāmiuela kia Saula, tuʻu mai, tuʻu mai. Kau fakahā kiate koe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kau kia koe. Ka ko e foʻi lea ia. Tuʻu mai, naʻa fuʻu tau fuʻu. ʻIkai ke tau paki hifo ē. Lele ki hē, lele ki hē, femoʻuekina e meʻa ko ē, femoʻuekina e meʻa mahuʻinga, femoʻuekina e meʻa taʻemahuʻinga, mole hono taimi ai. Talaange ʻe Sāmiuela kia Saula, tuʻu mai! Pea lau e folofola. Fie aʻusia ʻa e faʻahinga māfana mo e ifo ʻo e ʻaʻeva fakaʻaho mo e ʻOtua. Manako ke lotu. ʻOua ʻe lotu ʻo taha he ʻaho. Manako ke lau folofola. Fakamuimui, talanoa ki ai ʻa Sēmisi vahe 4, veesi 7. Fakavaivai koe ki he ʻOtua. Tekeʻi e tēvolo, pea ʻe puna atu ia. Tā ko ē ʻoku lava pē tēvolo punakaki. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke faʻa punakaki e ʻOtua. He ʻikai ʻa e tēvolo. Ha meʻa ʻoku ʻikai ke faʻa punakaki e tēvolo. Meʻa he ʻoku ʻikai te ke fakavaivai koe ia. Ko e ʻoku tau fakalotolahi, tau fakalotolahi, ʻoku tau taʻefieauna, ka ko e tuʻi ia ʻa e lotolahi mo e taʻefieauna Sētane. Fie ʻaʻeva mo e ʻOtua fakaʻaho. Fie sai e moʻui fakalaumālie fakaʻaho. Ifo mo fakalata e moʻui fakalaumālie fakaʻaho. Kiʻi fokotuʻu atu eni. Fai e lotu. Lotu lilo, lotu fāmili, lotu falelotu. Lotu, lau folofola, siʻi fita, siʻi fita. Pea fakamolemole, fakavaivai ā, tuʻu ai loto lahi. Ka ke kau pea ke ʻinasi he talanoa mālie. ʻA eni talanoa ki ai hotau kau tangata, folofola ʻo e pongipongi ni. Kapau ʻoku tau ʻaʻeva ʻi he lau, kapau ʻoku tau moʻui ʻi he Laumālie, ke tau ʻaʻeva foki ʻi he Laumālie. ʻĒmeni. 615, 615, 615 mita lau, mita lōloa. Mita lōloa, 615 mita lōloa, 615 mita lōloa. Siʻi tangata ngāue, ngāue ongosia fau, mou kītaki atu pē ko langi ē. 615 ʻi ko mita lōloa ke tau. Siʻi tangata ngāue, ngāue ongosia fau, mou kītaki atu pē ko langi ē. ʻOua te ke ʻamanaki ki ha toe mālōlō ē. Mou sio ki he ʻEiki, ʻoua ke maʻu e pale. ʻOua te ke ʻamanaki ki ha toe mālōlō ē. Mou sio ki he ʻEiki, ʻoua ke maʻu e pale. Kātaki hiva he nima e konga. ʻOua ʻe foʻi e loto, laka ke mou ʻohofia. Kuo kite ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. ʻOua ʻe foʻi e loto, laka ke mou ʻohofia. Kuo kite ʻa e kolo ke lava e tofiʻa. Puleʻanga ʻo e ʻOtua, mai lahi mo e fua kolosi. ʻE lotu ʻIo, ʻa e māhina fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu. Ka tau mai ʻa e mālōlō, ʻa e mate ʻaho mo e pō. ʻOku lahi ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻalomālie pē ʻa e kāinga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻalomālie pē Sēpeti, ʻo Mātupou mo hona fale. ʻOku lele kātoa ki Kali mo Haʻa Matāpule. Kalo Falai ʻo fakatapaki lelei faifekau pule. Kalo Katauisipi ʻo foki kiate ia. Ke tokoni pē ʻa langi kuonga mo e ngaahi ʻaho. Kalo ia ʻe ʻOtua, mālō ʻoku lelei pē Tonga. ʻA e mānota poupou e ngāue ʻa e ʻEiki. Tapu hake, tapu hake, fau haʻo no huafa. Mālō Falai ʻoku lelei Santilala. ʻIo, kae ʻumaʻā Tēvita, mālō ʻoku lelei pē. ʻA e kiʻi kau faifekau fakakonifelenisi. Mālō. Setuata fakakonifelenisi. Ke tokoni pē ʻa langi, ke fakautua kuonga pea mo e ngaahi ʻaho. Mālō. ʻA ia ʻEiki, mālō ʻoku lelei pē. ʻA e vai, kae ʻumaʻā Fatui. ʻI fānau poupou e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku lelei pē ʻa e siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. Mālō. ʻEiki, kae mālō ʻoku lelei pē. ʻE Mele, ʻe mālō ʻe ʻofa lahi, ʻoku lelei pē ʻe taku māfangafanga. Kae siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. Kau akonaki mo e kau malanga, molumalu ʻo Saione kau setuata. Mālō kau malanga, tala mo mai finemui. ʻA e fua homau manava, ʻa e soka mo e pulangi. Mālō. ʻEiki, ʻaloʻofa ʻe ʻikai tuku ʻemau tautapa. ʻA e tokoni pē ʻa e ʻAfiona taʻau mo e vaivai. ʻIo. Mole ʻa hoʻo ʻAfio kae ʻumaʻā ʻa e ngāue ʻa e siasi. Mālō. Fakafetaʻi ʻa e tokoni ʻa e ʻOtua. ʻIo. ʻAloʻofa ʻa hoʻo ʻAfio, ʻa e ʻumaʻā e fakaʻosiʻosi ē ʻo e māhina mamaʻo ʻo e fononga. ʻIo, mo e toe māhina ʻe ua ʻo e taʻu ʻoku toe. ʻOku mau tauhi pē, ʻEiki, ʻa e ʻAfiona taʻengata pea taʻengata. ʻA e fakafetaʻi, mālō, fakatapuaki lelei pē ʻa Tēvita, mo e malanga fonu fakafolofola, ke fonu fakalaumālie, ʻo kai mo inu ai e moʻui homau laumālie. ʻIo. ʻE ʻikai toe ueʻi e malanga, fakafetaʻi ʻa e tokoni mo e foaki ivi ʻa e ʻOtua. ʻIo. Tapu hake, tapu hafau ʻa hono huafa. Mālō. ʻEiki ʻaloʻofa, ko e folau ē. ʻE ʻamanaki foki e folau, tauhi ko e ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻIo. ʻE sino, tamai ka tēpū ʻa e laumālie. Mole ʻa hoʻo ʻAfio. ʻE tali ā pea fakakakato mai siʻemau ngāue vaivai. Mau ko e ngaahi meʻa ni hono kotoa pē. ʻO tuʻunga pē ʻia Kalaisi, tautapa ko e fakalaloa ko ia mau fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻe feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻofa mātuʻaki fai manava ʻofa, ʻAfio tumau ʻEiki ho kāinga, mautolu ni kotoa, ʻe ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. ʻI hoʻo ʻoatu ʻetau lotu ʻi he Sāpate. Hello.